Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Is the Bogor of the Cangor of the saya tahu efeknya, efek gara-gara loba nonton video batur saya lupa efek kan. Banyak efek-efek yang dipakai, yang diselipin di video ya, meskipun garing tetap terasa ini ya, terasa seru ya. Garing tah eta efek aya efek eta ge. Oke, para wargi sadayana, teman-teman semua dimanapun berada di seluruh bangsa Indonesia, dari Sabang sampai Merauke, dari ujung sampai dari Sabang sampai Merauke, dari ujung barat sampai ke ujung timur ya teman-teman. Selamat datang kembali di video kami si Mamang Cangor ngabalak-bak te Pararugu gitunya. Ini hari Senin ya teman-teman semua, hari Senin yang sangat cerah, yang sangat cerah sekali ya pagi-pagi hari ini. Mudah-mudahan teman-teman semua dimanapun berada juga sedang bahagia gitu ya, bahagia dalam suka dan enak di Pararugu. Ada efek. Ini kita setar dari Stadion Sejarah Harupan aja ya. Oke. Jadi cenah apa teman-teman tuh kan poho deui biar teh karek nepi ka mananya. Jadi ini video teman-teman direkam pada tanggal 19 Desember tahun 2022 gitu ya, yang berlokasi di Kabupaten Bandung ya. Start kita dari Kabupaten Bandung teman-teman ya, Kabupaten Bandung tercinta ini, dan di langit Bandung yang sangat cerah ini tapi sedikit berawan gitu ya, tapi tidak membuat aktivitas kita menjadi berawan atau berkabut atau bergabut. Naon tidak nyambung nah, efek katanya garing cenah eta garing oge efek ya teman-teman semua. Seperti biasa Mamang Cangor selalu selalu berterima kasih kepada teman-teman semua para wargi dimanapun ayana gitunya. Terima kasih sudah support terus dan sudah mendukung terus video si Mamang Cangor ya, dari mulai awal sampai detik ini sudah berusia 1 bulan lebih ya. Alhamdulillah tuh subscriber nambah gitu ya dikit-dikit. Ini sekarang subscriber si Mamang Cangor udah berapa, tengok aja tuh, udah banyak ya. 1 bulan tuh ada 50.000 subscriber. masih ngayal 50 ribu. Aduh, indah sekali ini ya pemandangannya di pagi hari ini. Mudah-mudahan tertangkap dengan kamera yang sangat jernih juga ya. Karena ini saya sudah berusaha dengan semaksimal mungkin agar tampilan video di layar kaca Anda semakin smooth dan semakin indah dipandang, dan senang dalam menikmati perjalanan pagi hari ini ya teman-teman ya. Tapi ting lamun dia HP-na burem gitunya. Tuh kan sawah-sawah indah banget teman-teman. Secara hatiku si Mamang Cangor wek gitu lain ieu nana efekna teh wek cerita tarik gitu tah gitu soe gitu. Jangan keburu ngedit yang pakai nukaran itu teh rame sebenarnya pada pakai gitu efek gitu adanya rame pisan gitu ya. Jadi video garing oge kabantu gitu seserian kalau naon ngaranna teh cenah sound efeknya efek memenya sound meme nakaran itu lah pokoknya nama suara-suara anu bisa di-download terus diasupkeun karena video orang sadaya gitu, karena video YouTuber video YouTube gitunya. Jadi seru gitu. Komodo ieu mulai cerita-cerita menarik nu dibahas nanya. Tong salah eta teh bagi ieu bagi nama epot bagi nama lucu cenah. Wah, si Mamang Cangor saya we heulanya aya nama kumargi waktosna ge si Mamang Cangor aya waktosna luhur motor hungkul gitu tah nyeun video teh gitu, nyeun video terus kaburu ngedit acan terus diupload gitu. Pokoknya beritana eta we unggal poe. Ya teman-teman para wargi sedayana di matuna ayana hatur nuhun sekali, hatur nuhun parantos ngadukungnya channel si Mamang Cangor. Pokoknya selamat menikmati perjalanan pagi hari ini. Jangan lupa bersyukur ya teman-teman semua. Jangan lupa bersyukur, kita selalu diberikan nikmat oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, yang mana nikmat ini tidak ternilai oleh angka-angka rupiah ya. Alhamdulillah nikmat ini sangat mahal sekali yang Tuhan berikan kepada kita semua ya teman-teman. Hei teman-teman masih semangat ya.
masih semangat tuh tunggu dan tunggu kali skipnya tunggu parantos nonton masih dugi kadetik ya kiranya tunggu udah kira tas bebas mang cawan baca perutna jadi yang penting disada gitu nya manuk oge disada mah cenah mahal hargana tapi si Mamang Cangor mah disada sakumaha nggak bui oge anggar hargaan tapi acan urangnya acan urangnya acan manggih gitu acan manggih obrolan anu pas obrolan anu matak menarik gitu nya lamun manggih meureun rame begitu teh nya palawargi muhut mek da efek hese baru kan efeknya soalnya efeknya teh lucu hese di turutan gitu iya posisi tuh terus dugi kadedenya Tegaraos indah banget pokoknya mah kota Bandung di pagi hari ini ya hari Senin yang sangat cerah ini apalagi hari Sabtu kemarin Parawali Sadayana teman-teman waktu Sabtu kemarin mah cerahnya wah edan banget pokoknya kebetulan ngontennya itu siang juga ya siang jam 11-an gitu jadi cuacanya cerah secerah hatiku gitu secerah hatiku sama dia gitu. secerah hidupku dan dirimu gitu ya dimanapun lucu tapi biasa ada masuk di dia tas Mamang Cangor setara teureun di dia terus saya jadikan kamera gitu gas we di dia mah tadi mah cenah di ditu tuh di Jalan Karupat duh itu dah pemandangan teh indah banget gitu nya dinikmati gitu melalaunan enakeun tuh jalanan enakeun aya nama teh nya oh aja Parawali Sadayana teman-teman di mana berada apa kabar kalian nih belum nanya kabar nih dari kemarin gimana weekendnya kemarin nih mudah-mudahan seru-seru aja ya jangan lupa juga komen naon lah sok bebas gitu nya komen atau kritik sangat diharapkan sih Mamang Cangor gitu nya jadi cenah naon si Mamang Cangor mengharapkan kritik dan saran dari teman-teman gitu ya sok saran dan kritik simpen di kolom komentar ameh naon cenah si Mamang Cangor ngontena rada alus saeutik gitu jadi lamun tadi krik lain jadi lamun tadi kritik mah cenahnya si Mamang Cangor jadi terlena rarasaana teh cenah geus alus we cenah kontenna teh teh kitu padahal mah loba omean lain loba omeaneun kabeh wek eta efek deui karek bisa ngapalkeun hiji da efekna eta aya deui nu oh no saya makanya ayeuna karek ngapalkeun wek cenah eta hungkul soek cangcut soek naon cik urang karep ieu teh wek eta mudah-mudahan teman-teman semua di mana pun berada ya cuacanya di sana juga cerah-cerah selalu ya dan belum mendoakan teman-teman nih semua. Oke, Mamang Cangor mendoakannya dengan khusyuk bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan teman-teman semua dimanapun berada selalu diberikan kesehatan, ketabahan dan kelancaran, kelapangan serta keberkahan rezekinya. Amin ya. Dan dilancarkan segala urusannya gitu. Aduh jalannya enakeun bisa seetik tah tas di aspal deui meureun. Di anyar di kamari kan teu ka dieu. Kamari mah cenah teu ngeplog. Niatna mah bade San Mori kamari teh ngan kalah ka hoream gitu kalah ka tunu jeung sajabana ari dinten Minggu mah nya. Mohon dinten Minggu mah kadang sok capek damel aduh Minggu mah jadi hayang teh selonjoran gitu rebahan gitu nya kayak orang kaya aja gitu padahal mah Mamang Cangor masih orang susah gitu harusnya manfaatkan setiap waktu itu untuk berusaha aja lah gitu tanya pada malahnya ngomong naon deh jadi ngomong teu pararugu ya beginilah suasana di pagi hari ini yang sangat cerah ini kota Bandung tanggal 19 Desember 2022 aduh ya bus ka dieu pariwisata rame aya mah ka dieu ka payuna gara tinggalikeun pariwisata rame pisan ya jadi nu katempo nu si Mamang non wae anu katinggali nu kadangu rek dicaritakeun gitu ya dina video bae rame ge bae
Nah iya mah videonya tanpa konsepnya, jadi melatih secara spontanitas gitu aja. Pas naik motor disada we langsung gitu tah. Jadi tidak memikirkan tema gitunya, tema naon anu rek dibawa gitu, naon anu rek disampaikan gitunya. Jadi teu pararuguh we pokona mah. Tuh tekan asapan, jadi menikmati perjalanan we si Babang mah kieu teh hiburan yang menghibur diri sendiri lah, biasa. Beda sareng batur gitu nya. Batur mah ngabahas naon tentang alam, tentang perjalanan tripnya jalur gitunya. Terusan ngabahas tentang motor, tentang naon gitu. Si Mamang Cangor mah padu ieu mah padu disada gitu. Ya alhamdulillah gitu nya ngalatih public speaking gitu, public speaking yang mana biasanya orang yang introvert kayak si Mamang Cangor mau ngobrol di depan kamera itu terkadang ya susah gitu ya. Tidak semua orang langsung bisa public speaking gitu, ngobrol di depan kamera, apalagi ya meskipun di luar di belakang layar juga kadang susah gitu. Nah ini si Mamang Cangor alhamdulillah sampai detik ini udah bisa ngobrol sendiri gitu. Biasa nama karek disada seetik parem, karek disada seetik parem gitu ta. Ayeuna mah alhamdulillahnya ieu ngoceber bari jeung teu jelas oge gitu. Penting disada we heula melatih cenah naon? Melatih interaksi aja alam, interaksi aja kamera, walaupun banget can kapangi gitu nya, can katingali. Teman-teman belum lihat wajah saya ya. Nih saya buka helm. Ini pertama kali nih saya muncul di kamera di YouTube ya. Nih muka saya nih. Oh, ganteng kan? Hai. Tapi enakan dibuka kieu sih gananya sorana. Ente ngedengung gitu nya, lamun di helm di tutupan mah ngedengung gitu ya suara teh. Tapi iya kumaha perbedaan aja can belum kelihatan gitu. Si Mamang belum tahu suara yang dibuka kaca helm terus yang lagi pakai helm kan udah kedengar suaranya kayak tadi ini. Nah ini mau ditonton nanti, si Mamang Cangor juga mau nonton gitu ya. Suaranya apa enakan dibuka helmnya, apa enakan ditutup gitu. Kalau enakan dibuka nanti kita buka aja gitu setiap konten ya, biar lihat juga ketampanan si Mamang Cangor. Berenang efek deh-nya. Aduh ini video video ini gimana pode pakai bahasa Sunda aja karagok Aduh, iya video mau panjang lebarnya para warga sadayana pemirsa dimanapun ayana pada ditutup wae sampai dia margi panjang teuing ya ngupload lagi sok kesel gitu nya, apalagi nonton sok merasa ngantuk gitu, sok merasa tidak seru. Jadi mau ditutup aja di depan ya. Di depan kita tutup sebentar lagi. Ya tali lating mobilnya cenah sayang nutup ya tuh ya. Mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenannya teman-teman semua, apalagi pemirsa dimanapun ayana. Hai. Pokoknya terima kasih ya teman-teman semua udah terus support, terus bergabung, terus memantau ini perjalanan si Mamang Cangor dalam rangka menikmati hari-hari di atas motor ya, atau reading history ya. Oke. Di palidanya beneran sadana sakali deui hapunten, mohon maaf lahir dan batin bila ada kata-kata anu matak tegenah di cernananya nu pokona kata-katana bila aya nu salah anu lepatnya hapunten sadayana mohon dikoreksi gitu ya. Sekali lagi terima kasih dulu. Wa akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, memang tutup dia.